Top. Voilà, avèk nou, nou néna, ba, Kaniki, ex-animatèr ou animatèr ankor, hein, mi koné pi si li anim ankor a la radio, puisque avan, li lété animatèr a RJL, ou fézé kan mèm pa mal de bone shoz avèk Carrefour Créole, une émission ki la marké, bien sûr, tout lé bann rényoné dan le sud, sirtou. É zordi, mi apèl aou la, sé pou parl in ti pé de se semèn kréol la, parske nou voi in ti pé kosa ou pans de sèt semèn la, ou si nou néna in ti poin pou fèr la dsi, pou in ti istorik a fèr la dsi, pou nou, pou nout bann zoditèr, sré trè intérésan. Mi ékout aou. Bon. Moin, pèrsonèlman, mi atann pa in semèn de lané pou viv an kréol. Sé tou lé zour pou moin, mi viv an kréol a mon manièr. É mi rapèl k'an 82, kan le gouvèrnman séseloi la mèt an plas sèt zourné, la semèn kréol, avèk bann zil kréol, a lépok, lété pou fé avansé é fé valoir la lang é la kiltir kréol, é pou fé voir nout gayar atravèr, vèr nout manièr viv. Mé èske zordi, 37 an apré, 39 an, èske la sanz in bonpé de shoz ? Bin, nou poz anou la késtion, zistoman. Ouais. Mi kroi ke i fo nou mèt in réfléksion su la manièr, litilizasion déza la lang kréol. Déza, mi kroi, yèr soir, moin la vi dan télé, i koz su la semèn kréol, mé i koz pa an kréol. Ma demandé sé pou ki, èske sé pou bann moun ki vé aprann kréol, oubien sé bann moun, bin, ki fo pa kozé kréol. Ou sé zis pou dir ke, ou sé zis pou dir ke i mark le kou pou la semèn kréol. Banna lé pa la èk sa osi, pétèt osi, hein. Bin oui, mé zistoman, si nou atann sinpleman, kan i ariv sèt zourné ou sèt semèn, pou nou fé in zéfor pou kozé, koman la vien désidé, sé sinpleman la, li gingn bien koz kréol. É tou lé zour, é i égzis pa pou zot sa. Mé mi kroi le fon mèm, sé fo alé dan lékol. Tank nou ariv pa mèt sa dan lékol, kom listoir, le zéografi, bin, nou sra touzour parèy, é va arivé 40 an, nou la di la semèn kréol, mé sra touzour parèy, parèy, na rien i bouz. Mé èske sé pa osi in volonté politik de fèr sa, de lès sa dèrièr, ou èske la poin ot shoz dèrièr ? Parske kan i raport, lé sir ke banna i fé, mé kan i raport pa zot tro gran shoz azot, su le poin biznès komèrsial, i fé pa. Oui, mé sé pa sa, mi parl, nou néna lé désidèr, kan ou parl lé politik, sa, lé pèrsone néna le moiyin, le gayar pou désid pou nou. Mé zot i fé pa. Mi di le mo désid pou nou, mé i fé pa, mé néna osi, fo pa oublié, nou néna osi, soi-dizan, dé zaktèr kiltirèl ke lé konplis de se trin-la. Voilà, oui. É mi diré mèm makro mèm. Oui. Lé dir, se mo-la. Ah bin non, bin sé la réalité, mé i spas konmsa. Ouais, sé vré, ouais. Hein ? Mé mi vé dir ke zordi nou lé an 2020. Si nou mèn in réfléksion, kisa nou lé nou zordi la ? Kan nou parl la zourné intèrnasional kréol, kisa nou lé zordi la ? Moin néna in santiman ke le kréol lé an voi de disparision. Parske nou lé propriétèr, nou lé vni lokatèr nout prop péi. Konpran ? Oui, mi konpran, oui. Nou antann sinpleman siantifik de rosèrsh sur lidantité, la kiltir, la lang, tousa. Pou moin, sé du gaspiyaz. É sa, an fèt, koman nou pé dévlopé ? Fo alé dirèkteman o bi, pou ou. Koman ? Pou ou, i fo alé dirèkteman o bi, fo arèt kozé, mèt an plas dé zaksion. Oui, mi vé dir koman nou pé di dévlopé, si nou pé parl le mo dévlopé la kiltir, parske la kiltir lé an nou, pou sak i resan. Si nou pran pa le moun konsèrné, sétadir la mas, dan la mas, ke le moun ki viv sa, ke lé iné, sétadir sé touzour lézot ki désid pou nou. Ou konpran ? É moin, moin lé in pé dégouté, moin la rotir amoin in pé dan se sistèm-la, sé par rapor a sa. Pétèt, amoin osi, i mank amoin de responsabilité, mé mi kroi a mon konviksion, sa, toujour. Mé de tout fason, ou voi trè bien, ou mèm, dan la vi de tou lé jour, ou voi trè bien ke la lang kréol na dé difikilté pou sort du fénoir parske na dé blokaz in pé partou. Si nou rogard bien, banna i itiliz le kréol ke kan i aranz azot. Mé mi vé dir, pou alé pli loin, nou na toujour bonpé de pèrsone lé kont, i may in pé andan, koi. Mi parlé avèk in oditèr la pa tro lontan, i dizé anou ke, bon, bin, banna i vé pa ansègn le kréol a lékol, tousa la, zot na dé rétisans, na dé profésèr lé pa ditou dakor, sé pa parske zot i vé pa, sé zot i gingn pa fèr, parske donk i fo in formasion, zot na poin sèt formasion la osi, i fodré rogard sa dan se koin la. Kosa ou pans de sa, ou ? Oui, na in pé lé zanvaisèr. Voilà. Mé apré, néna osi le kréol osi, ke lé kont la lang kréol, in, Ah oui, oui, sa sé vré, néna bonpé ankor, in. Ah oui, néna bonpé. Donk, tank nou mèt pa sa, nou trouv anou in lantant dési le manièr kozé é lékritir, la manièr ékri, é mèt dan lékol, pou moin, lékol, sé la klé. Voilà, donk, mé mi pans ke na dé asosiasion i éséy de batay in pé pou sa. Zot na dé baton dan lé rou osi, in. Donk, la lang kréol, na plizièr, épi, banna i akord, mi pans ke banna na in pé, i akord pa zot sur la grafi, zistoman, ant lansièn grafi ki lété déza la, déza bien inplanté. É donk la, banna lé parti vèr in ot grafi, la, in ti pé pli konpliké osi. Pétèt osi, néna sa osi. Tro vouloir bien fèr, apré, défoi, i ariv pa a mèt an plas le bout, in. Tousa, néna dé, koman dir sa, épi, èske zot lé pa bloké osi par lé zinstitision ke lé an plas ? Ba, ou koné, la lang kréol, konm la, lé asosiasion i viv avèk du business de Léta osi. Pétèt osi, di azot, zot na in frin osi par rapor a sa. Na pa mal de faktèr. Kosa ou pans de sa, ou ? Oui, pou avoir le frin, néna in frin, mé sinpleman, mi di, le pèrsone, soi-dizan, li lé aktèr kiltirèl, li lé an pozision de désidèr, mé fo li fé in shoi. Voilà. Arèt itiliz le mo la kiltir, konm i antann i di, pou fon politik, ou imanitèr, ou konpran ? Voilà, donk. Zot i itiliz kan i aranz azot, koi. De tout fason, i itiliz, voilà, donk, nou la bien vi, é souvan mi di sa dan mé zémision la, kan mi koz, in, bin, le kréol, kan lé itilizé, lé itilizé, zot néna in but bien prési pou itilizé, pou zot gingn in afèr dedan. É si zot i gingn pa, zot i mèt pa an plas, in, de tout fason, in. Oui, zistoman, parske kan nou gard parfoi, mi oi, i itiliz le mo, le kréol, la lang kréol, sinpleman pou fé ri la gèl, Voilà, ouais, voilà. pou dir domoun, Voilà. pou dir domoun, mé i gingn pa fé in kozé sérié, par égzanp, sur la vi, La Rényon, kèl prozé nou néna pou domin, sa, i gingn pa di an kréol. Voilà. É pourtan, é pourtan, lé posib, in. Pourtan, tousa lé posib de fèr, in. Bin, koman, zordi, moin la vi le prézidan la rézion koz kréol. Oui, mé la, i aranz ali in pé, la. Donk, bon, bin, Kaniki. Sa, sé koi, koman i apèl sa, nou ? Mi pans ke la, nou la di in ti pé pou le kozé La Rényon. La, nou nora lokazion, in de sé kat, pétèt, mèt anou otour d'une tab, fé in ti déba ant nou, la, oir in pé kosa bann demoun i pans de se kréol-la. Parske le kréol, moin, mi di, kan nou koz an rényoné, le kréol, sé in gran trik. Le kréol, sé le, moin, mi èm bien mon lang rényoné. Parske lé jan, kan i parl kréol, lé jan i di, zot i koz kréol. Mé normalman, zot i koz rényoné, parske le kréol, sé in gran trik. Na dé milion de kréol dan le monn. Shakinn na sa prop idantité. É kan nou voi ke ayèr, banna i itiliz zot prop, nou, a Moris, koman le kréol morisien, banna i mèt anlèr, nou, dan sèrtin péi, de Haïti, tousa, le kréol haïtien, banna i mèt zot lang anlèr, olié de mèt langlé ou ot shoz. Alor, nou, isi, nou lé parti sur dé baz ke lé pa si èkstra ke sa, parske nou, lé jan i vé pa tro ke nou, nou koz nout lang dan lékol, in, osi, in. Non, bin, banna, sé in fièrté. Sé in volonté politik ke lé la. Voilà, donk, épi, nou viv dan in péi ousa néna 99,9 % la popilasion ki koz kréol. Ou konpran le sistèm. Bin, Kaniki, mi remèrsi aou d'avoir kozé avèk moin in ti pé sur se semèn kréol la, la lang kréol. Moin, moin nora lokazion, bien sir, de rokontakt aou. Épi nou va éséy de kozé in ti pé de tanzantan sur, zistoman, lévolision de nout kiltir, de la lang kréol a La Rényon. É, bien sir, nou lé la son plas, sa li lé, dan la sosiété la, kèl lé son plas. Voilà, bin, mèrsi aou d'avoir répondu a in ti késtion ke ma la pozé. Na artrouv. Na artrouv.